こんばんは、中村ゆき子です。私は、神戸で活動しているC.A.Pというアートグループのメンバーで、ジンバブエのムビラという楽器を演奏します。ですね、六甲ミーツアート芸術散歩2020、神戸にある六甲さんで、開催されている、芸術のフェスティバルなのですが、C.A.Pはその招待作家で、こちら今私がいるのは六甲スカイビラ地域にある、元六甲スカイビラ迎賓館、現在私たちはそちらをイカスヴィラと称してさまざまな展示を行っております。9部屋ぐらいある小さなホテルなんですが、その各部屋やこのように、階段スペースとかいろんなところにいろんなC.A.Pのアーティストがアートの展示をしております。でですね、六甲ミーツアート期間中11月23日まで、そちらのいろんな作品の前から、ですね、ムビラの配信をしていきたいと思っております。もしこの配信見ている方おられましたら、チャンネル登録または、コメントをいただけると嬉しいです。で、今日はですね、こちら築山有樹さんと、櫻井類さんの作品スパイラル器官、この建物の1階から5階までですね、階段の中に展示をしております。Hi, my name is Yukiko Nakamura. I'm a member of C.A.P. C.A.P is an art group which does activity in Kobe, and this is an art festival on a mountain, local mountain, which is in my town Kobe. And there is an art festival, and during the art festival, I do live streaming. And tonight, I perform from Yuki Tsukiyama and Rui Sakurai's collaboration work. Thank you. And please give me a comment if you see my live stream, and I'll be happy.
lumekeza nekutienda pamwe Zimbabwe. Palikulamba pakabatisisa chinyakale nechikazawo. Tichiwatenda zikulu nekuti pakulirawo rusiwo. Rumutini mira Mbira. Dino Nziyuki, Dino Baku Japan。タイレバという曲、ジンバブエの伝統曲をお送りしました。今日は櫻井、築山有樹さんと櫻井類さんによるスパイラル器官という作品から配信させていただいております。コメントいただいております。Thanks for the comment.David Adud.Yeah, your time is soon. Jazz, thanks for the comment. Hi, Jazz. 木村さん、踊りたくなるね。ぜひ踊ってください。John Fox, it's nice to get your comment. 桜井瑞希さん。ルイさん、作者ですね。見てくださってます。最高です。ありがとうございます。リヌクスさん、ボンジョー、ボンジョー。コマンタレブサバー、ありがとうございました。今日は珍しく週末の夜に配信したのですが、毎週水曜日朝10時より配信しております。11月